Ganeomp-ni e vez gwraet lâret ur programmel e-pad ur festival, quoi, hein, bemdez. Pevar eur hanter. C'hwi lâr ar programm e brezhoneg d'an E brezhoneg ha ma mouezh e galleg. Ah ya. An izou daou e labourat Ok. ober labour-se. Bez zo bet ur cheñchamant bras. Hein. Bremañ e vez skrivet kaladra war e brezhoneg ha posubl eo de, de, de welet un dra-sen pep Bon, evit tach, tachad pe tachad n'ouian ket hag e vez implijet ur brezhoneg penn-da-benn pe hanter. Kroget em eus pa oan-me e Paris. Ah ya. En amzer-se e oa penaos e tañsal get Kerlenn Nevezadur. Ah ya. Donc Thierry Yaouankiz ha tout an dra-se. Mission Bretonne ivez? Ya, setu. Hag pan me daï dro amañ, bon ben adkroget em eus get ur skol-veur, e Roazhon, hag get ur Suède em eus Ar peus tremenet ho lisañs, o Lisañs pe ur master ivez. Master, oui, ha master diwar-benn petra neus? Ha diwar-benn ur brotestanted a vro Gembre a oe dailh Ah, ba Poullaouen? E ya, Ba Karez? Karez hag Poullaouen? Tremel ha Ah, tro-dro. ya, intéressant. Hag un dra brav, Ah, ya. brav-tre a zo bet evidon da, da, da studiañ. Ah, ne vez ket gwelet ur pin, ur pinvidiger Ya, zo setu. get Get brezhoneg. ha kalmioc'h, peogwir pa, pa, pa vez gwelet ul liamm etre Kembreg ha Dunedeg. Ah, ya. Kalz muioc'h a A liammoù a zo. a Ah, ya. zo etre an dev. Ret e vo dalmat, labourat stert, stourm stert, availh ma vo ti pe me hon eus gounit anavet penaos anavezet ur festival en amzer en amzer gour. Bon, ne oa ket ur memes tra. Bon, ben, bremañ, marse emañ ur festival un tamm re... Re vras. Re vras. Re... Marc'hadourien e pep lec'h. Un tamm ya. Evit un dud n'int ket akustumet d'ur sevenadur ni, bon, se zo, se zo, se zo gwir. Ya, ya, un dra vat, ya. Ur hag tout an dud a zo kouviet mat, hag ur plijadur vras evit re a faote gouiet un dra bennak diwar-benn ur broiad keltiek, Brer pe Bro-Skos pe ur blez-mañ Kernow pe Enez Manin. Piv eo mouezh ar festival 'benn ar fin? Larry Torrand? Alan Hervé.